Türkistan ata yurtumuzun altın kazığı. Türkistan bärimizin maqtanışımız. Eki dünya esigi, yer türüktün esigi atanğan bükül әлемге танымал қасиетті жер. Осы киелі шаһардың төл тарихымызда айрықша орны бар. Түркістан төріндегі Қожа Ахмет Ясауи кесенесі руханиятымыздың мызғымас діңгегі. Осы өңірде халқымыздың салт-дәстүрі, әдет-ғұрпы барынша сақталған. Бір сөзбен айтқанда, Түркістан халқымыздың қаймағы бұзылмаған қасиетті мекені. Шын мәнінде Түркістанға келген адам халқымыздың нағыз болмысын көре алады. Түркістан тұрғындары қаншама игі бастамаларға ұйытқы болып жүр. Осы орайда мен өздеріңізге шынайы ризашылығымды білдіремін.